Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah pada malam ini kita sambung kuliah Al-Hikam di muka surah 5. Coba perhatikan di atas, seorang muridnya, yakni murid kepada Imam Sayyid Ahmad Al-Badawi yang bernama Abdul Ali bertanya, "Wahai Tuan Guru, apakah syarat-syarat yang mesti dilakukan oleh orang yang ingin menjadi waliullah, nak dapat taraf waliullah, yakni menjadi kekasih Allah Subhanahu wa ta'ala? Di dalam gerak-geriknya, jaganya, tidurnya, Allah suka kepada dia." Jawab Tuan Guru, yakni Syekh Ahmad Al-Badawi berkata, seorang yang benar-benar dalam syariat ada 12 tanda-tandanya. Yang pertama, ia mestilah benar-benar mengenal Allah, yakni ma'rifatullah, dengan yakin, mengerti dan faham benar tentang tauhid, dan mesti mantap iman keyakinannya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mesti beranggapan dan berkeyakinan hanya Allah saja segala-galanya. Makhluk selain daripada Allah, mereka hajat dan perlu kepada Allah. Jadi kalau sudah menganggap semua makhluk itu perlukan Allah, jadi tak perlulah kita minta bantuan kepada manusia yang boleh menyebabkan lalai dan lupa kepada Allah. Bukan tak boleh tolong ambilkan air, bukan. Banyak itu biasalah. Ini yang boleh menyebabkan lalai ataupun syirik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Contohnya, orang yang miskin menganggap orang yang kaya itu adalah segala-galanya, sehingga lupa kepada Allah, merendah diri, merasa takut dan lain sebagainya. Kalaulah tak kerja dengan dia, matilah aku. Yang itu tak boleh. Sebab yang menghidup, yang mematikan bukan orang kaya, ialah Allah. Maka itu dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadha'a li ghaniyyin bi ghinahu dhahaba thulutha dinihi." Barang siapa orang yang merendah diri, yang merasa hina diri di hadapan orang yang kaya, maka akan hilang 1/3 agamanya. Tawadhu, merendah diri, sanggup dimaki, sanggup dicaci, padahal manusia itu juga dianugerah oleh Allah. Lalu dia tidak ingat kepada Allah, tak takut oleh Allah, hanya takut oleh yang kaya itu. Itu maksud dengan makhluk, itu tak boleh. Yang kedua, menjaga benar perintah-perintah Allah dijaga. Apa saja perintah Allah dijaga, apa yang dilarang oleh Allah dijauhi.
Maka itu mereka sentiasa berkata, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula, tidak ada daya, tidak ada upaya untuk menghindar daripada maksiat dan dosa. Wala quwwata, dan hamba tidak ada kekuatan untuk melakukan ibadah dan taat illa billahil aliyyil azim, melainkan dengan pertolongan Allah yang maha tinggi martabat dan darjat kedudukannya, al-azim, yang maha agung keadaannya Allah itu. Kalaulah di kalangan manusia ada yang sebut yang dipertuan agung, Allah itu lebih agung. Maksudnya azim itu di atas segala-galanya. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'. Qulillahumma, katakan olehmu wahai Allah, malikal mulki, Allah itu malik, raja kepada sekalian raja, king of the king. Allah itu, kalaulah di dunia ada yang agung disebut agung, ada lagi yang lebih agung, malikal mulki, yakni Allah. Yang mana Allah ini kekuasaannya, kerajaannya, kemurahannya, tu'til mulka man tasha, dia akan memberi apa saja kepada orang yang dia kehendaki. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, dan Allah juga boleh menarik kerajaan, keagungan, pangkat daripada orang yang Allah kehendaki, sebab dia ada kuasa. Manusia di dunia sudah banyak yang berkuasa bertahan akhirnya jatuh juga. Apabila Allah menghendaki jatuh juga tak jatuh, walaupun dia bertahan dengan pelbagai cara, kuku besi atau lain sebagainya, akhirnya tumbang juga. Maksudnya di sini benar bahwa manusia itu tak ada kuasa. Tak ada kuasa. Kalau dia ada kuasa, boleh menyatukan hati manusia, semua suka dia, betul ada kuasa. Ini tak ada. Tak ada. Kecil-kecilan kita di rumah tangga, seorang suami akhirnya tumbang juga. Apabila istri minta cerai, anak tak suka kepada bapa itu, akhirnya tumbang juga. Walaupun suami dikatakan adalah kuasa dalam rumah tangga, tapi boleh tumbang tak? Boleh juga. Di sini menunjukkan kuasa kita ini mahdud atau terbatas, hanya sebutan saja. Baik, yang ketiga, ciri-ciri atau tanda-tanda untuk menjadi seorang kekasih Allah ialah berpegang teguh pada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak dicampuri dengan yang lain-lain, baik adat yang diserupakan dengan ibadat. Adat ya adat, ibadat ya ibadat. Namun kadang-kadang kita dalam satu hal, adat boleh dimasukkan kepada ibadat dan dianggap seakan-akan ibadat. Yang keempat, selalu berwudu, yakni bila berhadas segera ia membaharui wudu. Bukan macam kita wudu hanya untuk solat saja. Habis solat baru salam dah kentut balik. Ini kita biasa. Para kekasih Allah menjaga dirinya sentiasa dalam keadaan suci atau bersih daripada hadas kecil. Kalau dah wudu, maknanya hadas besar tak ada lah. Selalu berwudu, batal wudu balik. Jaga dirinya.
Sebab apa? Sebab mereka ini sentiasa mulutnya zikrullah, mulutnya ingat Allah subhanahu wa ta'ala, menyebut-nyebut sama ada tasbih, tahmid, hauqalah dan lain sebagainya. Hatinya ingat pada Allah, supaya ketika itu dalam keadaan suci dirinya daripada hadas besar ataupun hadas kecil. Sebab menyebut nama Allah, ingat Allah selayaknya ketika itu, selain daripada suci hadas besar, juga suci daripada hadas kecil. Yang kelima, ciri-ciri kekasih Allah ialah mereka rela, ridha menerima hukum, ketetapan dari Allah subhanahu wa ta'ala, sama ada suka ataupun suka, ridha, gembira, diberi senang gembira, diberi sehat gembira, diberi sakit pun gembira, suka. Yang namanya suka ini gembira, bukan terpaksa, bukan. Kenapa mereka rela suka menerima qada Allah? Sebab mereka tahu bahwa apa yang terkena pada dirinya daripada Allah, dan mereka tahu Allah tidak akan menganiaya hambanya, dan mereka juga tahu setiap apa yang Allah beri pasti ada kebaikannya. Dibagi sakit, pasti Allah menghendaki sesuatu yang baik. Itu anggapan mereka. Sama ada untuk kifarah kepada dosa-dosa, menebus, membuang dosa, ataupun Allah nak memberi nikmat yang lebih selepas itu. Yang kita ni sakit tidak pernah ingat, barangkali sakit ini Allah nak kurangkan, nak buang dosa-dosa yang ada pada diri. Dosa dulu banyak kali tinggal solat, banyak kali tak mau ngaji, banyak kali lalai, mau ngaji ni dah tu aja. Dulunya banyak tinggal, maka Allah uji, Allah beri kepada kita duka, sama ada sakit atau lain sebagainya, untuk memadamkan atau kifarah. Disebut kifarah, kifarat, kifarah, mengurang, menghapus kepada dosa-dosa itu, supaya apabila mati dia tidak banyak membawa dosa. Tuan, sakit itu begitu. Allah bagi sakit ini bukan semata-mata suka-suka, tak. Untuk orang mukmin ini semua yang Allah beri jadi kebaikan. Sakitnya jadi kebaikan kalau kita sabar. Maka itu Allah memberitahu, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabin. Innama yuwaffa, sesungguhnya akan diberi balasan as-sabiruna, orang-orang yang sabar melaksanakan perintah Allah, orang yang sabar menahan diri daripada melakukan yang dilarang oleh Allah, menahan sabar apabila Allah memberi ujian berupa penyakit, kesukaran, kesusahan. Allah akan beri pahala, beri balasan. Innama yuwaffas sabiruna, sesungguhnya dia Allah akan memberi pahala bagi orang-orang yang sabar, ajrahum, pahala untuk mereka, bighairi hisabin, tanpa kiraan banyaknya. Terlalu banyak pahala dalam sabar itu. Maka itu bakal kekasih Allah ini mereka tahu, ketika diberi nikmat
dia tidak pernah takabur, tidak pernah sombong, tidak pernah menyia-nyiakan atau membazirkan nikmat itu. Diberi sehat, tidak pernah menyia-nyiakan kesehatan itu. Terus ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Diberi sakit pun sama. Hanya mungkin waktu sehat solatnya berdiri, waktu sakit solatnya duduk. Bukan berhenti. Kalau macam kita ni kadang-kadang waktu sehat solatnya biasa berdiri. Apabila demam, sakit, kuat, bukan duduk, berhenti, rehat dulu solat. Sampai sekali dua kali ada tak solat. Kenapa? Sakit. Mungkin ada tak macam tu? Ya betul. Betul tak ibu-ibu? Sesekali kita ni sakit, demam, seram, sejuk dan sebagainya, akhirnya dah tak solat mungkin satu waktu, dua waktu. Betul tak? Untuk ngangguk sebab kekasih Allah ni tidak begitu. Tidak begitu. Sakit tu ada mereka rasa, tapi sakit itu tidak menghalang mereka untuk mentaati Allah. Sebab mereka ridha, mereka suka, mereka tahu, oh ini adalah pahala yang besar. Pahala yang besar. Kalau dalam keadaan sakit yang Allah beri, Allah uji, tapi terus juga menyembah Allah, berzikir kepada Allah, Allah suka. Allah suka. Macam kita lah punya pekerja, dia sakit, demam, tapi kerja juga. Kita malah yang kasihan, betul tak? Bahkan kita yang kasihan kepada pekerja itu, betul? Begitulah Allah Subhanahu wa taala dengan hamba-hamba ini. Yang keenam, yakin terhadap semua janji Allah. Wa'id. Inna wa'dallahi haqqun. Sesungguhnya janji Allah itu benar. Mereka yakin. Apa janji Allah? Banyak janji Allah. Annal mauta haqqun. Janji Allah itu sesungguhnya mati itu benar. Allah sudah janjikan kullu nafsin dha'iqatul maut. Kullu nafsin, tiap-tiap bernyawa, kata Allah, dha'iqatul maut, pasti merasa mati. Itu telah dijanjikan oleh Allah. Yakin akan mati bila-bila. Maka itu sebab yakin kepada kematian mereka tidak pernah mensia-siakan waktu. Sebab takut mati besok ataupun lusa. Tidak pernah menanti, tak apalah besok lusa taubat, tidak. Bukan macam kita lagi, kita ni lah tak apalah nanti satu hari nanti aku nak taubat, betul nak taubat. Habis taubat pun ustaz buat lagi dosa, taubat buat lagi dosa. Masih bagus. Jangan kita yang putus asa, biar syaitan yang putus asa. Syaitan kata aku dah ganggu, dia taubat. Aku ganggu, dia taubat. Aku ganggu, dia taubat. Aku ganggu, dia taubat. Akhirnya biarlah syaitan yang putus asa, jangan kita. Ini kadang-kadang kita yang putus asa. Betul tak? Biarlah syaitan yang putus asa itu. Pagi diganggu oleh syaitan, petang kita taubat. Besok pagi syaitan ganggu lagi, petang kita istighfar lagi. Pagi ganggu lagi, petang istighfar lagi. Tidak mengapa begitu. Biarlah syaitan yang merasa putus asa. Jangan kita yang putus asa. Ini kita pula yang putus asa. Aku dah taubat ni, tapi tak boleh lah. Tak boleh lah. Buat lagi, buat, akhirnya istighfar tak ada, buatnya yang banyak yang salah itu. Jangan macam itu. Jangan seperti itu. Kita kan kata tadi, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Baik. Yang ketujuh,
Para kekasih Allah itu mereka putus harapan dari semua apa yang di tangan makhluk, di tangan manusia. Putus harapan. Ada itu, ada ini, ada itu, ada ini pada orang lain. Itu adalah pemberian daripada Allah. Namun aku pun pasti diberi juga oleh Allah, sebab aku pun makhluknya. Aku mohon saja pada Allah yang kaya itu. Yang kita pula, ini kita lagi ya, kadang-kadang yang ada di orang iri, dendam, dengki pada yang barang yang ada pada orang. Akhirnya kalau niaga sanggup menyihir, sanggup jumpa bomo, disihir orang yang niaga itu sakit-sakitan sampai tutupnya kedai itu. Mungkin berlaku tak? Berlaku tuan-tuan. Banyak yang jumpa ke tempat saya yang niaga, rupanya kedai itu sudah dihantar jin di kedai itu. Lalu jin itu pula suruh duduk di badan gua punya kedai. Akhirnya badannya sakit-sakit, simptomnya kalau ada kedai badan sakit-sakit, malas duduk di kedai. Kalau duduk di kedai pun ngantuk, tak selesa dengan pekerja gaduh. Itu something wrong itu. Rupa-rupanya sampai ke kita jin sendiri bicara. Lah kita bacakan, wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla syai'. Baca 3 kali berturut-turut. Bicara kau. Sebelum itu pun sudah ada tanda-tanda kaki akan terus bergoyang bergerak. Tidak digoyangkan oleh tuannya, tapi bergoyang sendiri. Sebab jin itu sudah ketakutan. Bicara kau dengan izin Allah. Engkau duduk atau numpang, disuruh atau saka keturunan. Aku disuruh. Itu aku disuruh, dia kata. Engkau ada simpan penyakit? Iya. Di mana kau simpan penyakit? Di kepalanya, di bahunya, di pinggangnya, di kakinya. Apa yang kau simpan? Kadang-kadang dia kata batu, kadang-kadang paku, kadang-kadang bisa, kadang-kadang racun. Engkau tidak salahkan? Tidak. Engkau hanya suruhan kan? Iya. Yang salah yang menyuruh? Iya. Kalau kau tak salah, tolong ambil apa yang kau simpan. Boleh? Boleh. Silakan ambil. Diambil. Diambil. Lepas diambil semua, barulah lega ringan. Lepas itu tinggal berurusan dengan jin. Engkau kafirkan? Iya. Nak Islam? Nak kafir? Pilih. Aslim taslam. Engkau Islam, engkau selamat. Kau nak kafir juga, itu ada urusan dengan aku. Engkau masuk Islam, saudara dengan aku. Pilih. Itu bagi pilihan. Kalau degil juga, mau kafir juga, apalagi kita tanya, engkau pernah membunuh manusia sampai mati? Kerja engkau ni ada berapa orang? 10 orang, 15 orang sampai matinya. Nah itu tak ada maaf. Ini qisas namanya. Aku akan bunuh juga kau dengan izin Allah. Ayat kursi itu boleh membakar, boleh hangus. Pada kalimat wala yauduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim, diulang-ulang 3 kali tanpa nafas, semburkan ludah, akan hangus terbakar. Bukan ambil api manci soalnya aku bakar kau, bukan. Baik, ini contoh. Sebab manusia melihatnya kepada manusia saja. Kekasih Allah di tuan-tuan, mereka putus harapan, maksudnya tidak mengharap dari semua apa yang ada di tangan makhluk. Tak mengharapkan pemberian, tak mengharapkan irinya, dengki, dendam, tak. Dia yakin Allah itu Ar-Rahman, Allah Maha Pemurah. Itulah kemurahan Allah memberi pada dia, dan dia pun ada usahanya. Apa usahanya? Ya apa saja usahanya yang menyebabkan boleh datangnya rizki,
Rezeki itu wajib dicari. Kenapa aku mesti mengharap pada manusia? Karena yang kaya itu Allah. Apa yang ada pada manusia dari Allah? Inna Allaha ghaniyun 'anil 'alamin. Allah Maha Kaya atas sekalian alam. Sebaliknya kata Allah, wa antumul fuqara'u ila Allah. Kalian itu fakir kepada Allah, sangat hajat kepada Allah. Maka itu dia mintanya kepada Allah. Macam kita kan di waktu sholat, bila-bila kita membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka hanya kepada Engkau wahai Allah, na'budu kami menyembah, wa iyyaka dan hanya kepada Engkau wahai Allah, nasta'inu kami mohon pertolongan. Hebat. Dengan manusia ini hanya kenal biasa, kenal. Ustaz, kalau waliullah ini rupanya berubah, tak, sama juga manusia. Bukan berarti apabila waliullah berubah rupanya berubah, sama saja. Mungkin di sini pun ada orang seperti itu, kita pun tak tahu. Sebab mereka ini bukan macam Nabi diangkat oleh Allah. Inna arsalnaka syahidan, itu Rasulullah diangkat jadi Rasul. Inna kata Allah, sesungguhnya kami yang Maha Agung, arsalnaka kami mengutus engkau wahai Muhammad. Itu memang diangkat oleh Allah. Para kekasih Allah ini tidak diangkat seperti itu. Orang-orang ini mereka berjalan di atas sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan melalui kata Syekh Ahmad Al-Badawi, ciri-cirinya ini. Kalau ada pada seseorang ciri-cirinya ini, bolehlah kita kata ini mungkin adalah kekasih Allah. Rupanya tak berubah, tak. Bukan apabila jadi waliullah itu rupanya berubah, bertanduk ke, bertaring ke. Tak ada. Banyak masalah hati. Yang tak mengharap pada apa yang ada pada orang lain itu hatinya. Dia tak adalah iri, tak ada dengki, tak ada hasad, tak ada bagi mereka. Yang ke-8, mereka itu tabah, sabar, menanggung pelbagai derita dan gangguan orang. Mungkin akan dihina, diganggu oleh orang. Apalah engkau ni? Orang semua banyak duit, kerja dan sebagainya. Ada kereta, ada macam-macam. Engkau ni macam itu aja. Masjid, rumah, tak ada ke nak macam orang lain? Contoh gitu ya, hina, diejek. Jangan. Kalau melihat orang rajin ibadah dalam keadaan sekalipun pakaiannya compang-camping, lusuh dan sebagainya, jangan dihinakan. Kalau mereka memang sudah mencukupi persyaratan, mereka tidak perlukan semua itu, tak memerlukan kemewahan dan nyata bagi mereka. Apa sebab? Yang mereka inginkan adalah kemewahan, kenikmatan di akhirat kelak. Sebaliknya, kemewahan bagi mereka takut mengganggu mereka, takut menjadi manusia yang hubbud dunya. Kata Nabi, ra'su kulli khati'atin hubbud dunya. Ra'su, kepala, kulli khati'atin, setiap kesalahan puncanya hubbud dunya adalah cintakan dunia. Ya benar. Kau terlalu cinta dunia akan jadi kedekut.
tak berani nak berderma. Kalau cintakan dunia tak berani nak derma barang sedikit, rasanya rugi. Nak ngasih 5 ringgit, di poket ada 20 ringgit, nak ngasih 5 ringgit rasa rugi dan rasa besar. Kenapa? Karena dia hubbud dunia, dia tak yakin kepada ganti dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Padahal dalam panduannya dikatakan a'ti ma fil jaib ya'tika ma fil ghaib. Keluarkan apa yang ada di poket, Allah akan ganti daripada yang ghaib, akan datang. Mana ustaz? Jangan tanya ustaz, sebab bukan ustaz yang akan ganti, Allah. Ini tanyanya ustaz, mana ustaz gantinya? Ustaz pun daripada Allah, betul tak? Nantilah, yakinilah bahwa ia akan datang ganti daripada Allah. Baginda Rasulullah SAW bersabda, "Ma naqasa min malin bi shadaqatin bal yazdad bal yazdad." Kata Nabi, "Ma naqasa." Tidak akan berkurangan min malin daripada harta bi shadaqatin yang disedekahkan. Maksudnya harta yang dikeluarkan sedekah takkan berkurang. Zahirnya memang kurang, tapi di sisi Allah kata Nabi bal yazdad, sebaliknya ia bertambah. Bal yazdad bertambah. Apa tak bertambah? 1 dibalas 10. Kan begitu? Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Allah memberitahu barang siapa orang yang mengerjakan satu kebaikan, kalau sedekah itu 1 ringgit, Allah akan balas padanya 10 misilnya. Memang takkan kurang kalau disedekahkan. Sedekah 1 ringgit, Allah ganti berapa? Kurangkah lebih? Jadi kurangkah jadi lebih? Jadi lebih. Kalau matematik memang kurang. 10 tolak 1. Kalau matematik kurangkah lebih? Boleh lebih tak? Tak. Tapi di sisi Allah ditolak 10 itu bukan kurang tapi tambah. Kalau ada duit 10 ringgit, tolak keluarkan sedekah 1 ringgit. Di sisi Allah pahalanya berapa? 10. Tinggal 9 campur 10 berapa? Sudah jadi 19 sekarang. Campur dengan yang 1 ibu tadi, dah jadi 20. Itu dah jadi 20. Mana ada kurangnya? Maka itu baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma naqasa min malin bi shadaqatin bal yazdad bal yazdad." Tak akan berkurangan harta yang dikeluarkan sedekahnya, sebaliknya akan bercambah, bertambah. Banyak itu cerita tentang sedekah, banyak hadis-hadis sedekah. Fadilah sedekah. Para kekasih Allah itu tanda yang ke-8, tabah, sabar, menanggung pelbagai derita dan gangguan manusia. Yang ke-10, mereka menitik beratkan kasih sayang terhadap semua makhluk Allah. Dianggap oleh mereka makhluk-makhluk Allah ni sama, mahukan kasih sayang. Kucing, mereka kasih dan sayang pada kucing. Kenapa? Kucing sama saja dengan kita. Maksudnya ada kehendak, ada rasa, ada keingin, cuman bezanya tak ada akal.
Kucing ada sakit kalau dipukul? Sakit tak? Tolong jawab, kucing ada sakit tak kalau dipukul? Yakin sakit? Nangis tak? Menjerit-jerit. Sama saja dengan kita ada rasa sakitnya, sama dengan kita ada menangisnya. Maka itu mereka ini sayang walaupun bukan manusia, makhluk-makhluk. Sampai kepada rumput-rumputan pun mereka menganggap sama. Dia pun ada sakit, ada makan, ada minum. Maka itu mereka tidak akan mengganggunya. Tak. Habis Ustaz, rumput dekat rumah macam mana Ustaz? Rumput dekat rumah kalau tak diracun Ustaz, semak semun. Nah, kalau akan memberi bahaya, takut ada ular sebagainya, kalau semak samun itu tidak mengapa, tidak menjadi kesalahan. Namun di hati mereka para kekasih Allah tidak akan merusakkan sekalipun tumbuh-tumbuhan jika tak ada keperluan, tak akan merusakkannya. Itu bukan macam kita ni memang sengaja sedia aja obat nyamuknya, sedia obat apa lagi, semutnya sedia, ada semut satu aja, kejar-kejar dengan ujung jari, benci betul dengan semut. Padahal semut kata, aku ni seorang kecil aja nak numpang makan, nak numpang, belum sempat lagi merusak barang kita, semut itu sudah kita bunuh. Para kekasih Allah tak berani seperti itu. Kalau kita macam itu tak, ada semut di dapur ibu-ibu 2-3 ekor dibunuh tak? Atau dibiarkan atau dibunuh? Dibiarkan atau dibunuh? Kenapa dibunuh? Saya mau tanya, kenapa dibunuh? Adakah dia mencuri barang tuan-tuan? Barang apa yang telah dicuri? Gula. Daripada 1 juta biji hanya 1 gula, adakah layak untuk dibunuh? Kudukutlah. Kudukutlah. Daripada 1 balang gula, semut ambil 1. Nak rasa? Jawabannya nyawanya melayang. Dahsyat tak manusia tu? Kalau tak mau, kadang-kadang susah juga ya. Mereka juga adalah makhluk Allah yang ada perasaan. Tengok bagaimana mereka bicara ketika Nabiullah Sulaiman bermain kuda. Semut keluar daripada sarangnya di satu lembah. Wahai kawan-kawan, kata ketua, masuk semua. Tuh tuanku Sulaiman datang sini, nanti kena pijak, masuk semua. Takut mati semut itu. Suruh masuk kawan-kawannya. Jangan keluar, jangan main. Tuanku Sulaiman datang naik kuda. Nah, itu Nabi Sulaiman senyum waktu itu. Sebab Nabi Sulaiman diberi oleh Allah faham, tahu bahasa semut. Nabi Sulaiman. Angin tunduk kepada Nabiullah Sulaiman, bangsa jin. Engineer jin tunduk, penyelam jin tunduk. Coba lihat dalam surah Shad, cerita tentang Nabiullah Sulaiman. Kita pula macam tadi tuan-tuan, itu dah jadi biasa. Mungkin semut yang kecil-kecil ini tidak membahayakan. Kalau nyamuk ni mungkinlah, sebab kita tak tahu mana satu nyamuk Aedes, mana satu nyamuk biasa.
nyamuk ladies. Ada nyamuk Aedes, ada nyamuk ladies. Tak tahu itu main sembur aja itu tak apa, sebab sudah banyak bukti manusia mati disebabkan nyamuk itu. Tapi kalau semut yang kecil itu merayap, sampai dicari-cari, dia jumpa aja satu, geram, spray lagi. Subhanallah. Tahu saya, kalau boleh, kalau tidak memadaratkan kita, tapi kalau banyak tuh bawa kawan-kawan sampai besaran kat situ, boleh ajalah. Tapi kalau setakat satu, entah tu agak-agaknya sesat lah dia tu. Yang nak balik rumah tak jumpa, agaknya sesat. Waktu itu, datang manusia, ditengehnya nyawa melayang. Subhanallah. Baik. Yang ke-9, rajin mentaati perintah Allah. Rajin mentaati perintah Allah. Rajin ini tuan-tuan adalah di luar kebiasaan. Contoh orang kerjanya 5 jam, dia sampai 6 jam, 7 jam, rajin melebihkan masa sebab rajin. Kembali lagi pada kita ketika mentaati Allah, kita ni tak rajin. Betul tak? Kurang, bukan tak rajin, kurang rajin. Mereka ini puasa sunat dibuat, sholat sunatnya buat, yang fardu itu jangan kira dah itu wajib atas dirinya. Baca Qurannya buat, tak ada waktu yang mereka sia-siakan. Tak adalah mereka ini melopong depan TV tengok Upin Ipin, dikejar katak, masuk tong sampah, Upin Ipinnya jadi kecil, naik ke atas meja jumpa peha ayam, kan dia suka goreng peha ayam. Tahu Upin Ipin? Tahu tak? Tahu tak? Tak tahu? Tak pernah tengok? Bagus. Mungkin inilah ciri-ciri kekasih Allah. Ustaz sekali tengok juga balik, nak rehat, nak mandi, nak pergi kuliah tu, sekali tekan TV channel mana yang bagus, yang lain nyanyi, yang tu lebih baik lagi Upin Ipin lah. Betul tak? Daripada yang drama dewasa setakat yang tak betul, lebih baik Upin Ipin. Itu aja. Okey. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, sikit lagi kasih sayang terhadap semua makhluk. Yang ke-11, tawaddu, merendah diri terhadap yang lebih tua atau lebih muda. Yang ke-12, menyadari selalu bahawa syaitan itu musuh yang utama. Jadi sampai sini saja dulu. InsyaAllah kita jumpa lagi di minggu-minggu yang akan datang. Mudah-mudahan di minggu hadapan ini masih muqaddimah. Tuan-tuan, bukan ngaji, ini masih intro kata orang Jawa. Isinya belum. Ini belum isi, baru kulit saja. Macam mana isinya lebih hebat. Sekian. InsyaAllah kita jumpa lagi. Untuk mengakhiri majlis ini sama-sama kita baca tasbih kifarah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wal afafa wal ghina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.